Amini di matana sumurung sian salu naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Dia mau kadongan nahi nahulongan di bagasan guari Tuhan ta, tapi gima hata ni debata dihita di bagasan minggu apenna perjolon ima sian Evangelium Lukas bidu 20 sada mamuka main sian ayat 25 rodi ayat 20 onong songonom ma hatana dungi masa maakatada ni matani hari di bulan doho dia kabitang pe jala hapusoham maaka bangso di tanaon jala bobonosan bahenon ni gasa ni lauti dohot galubangna tarhatos ma zolmai di bahen hatautonna dohot panagamon di rohana di nanaing masa tulia portibion ay humutal maaka hagugon ni perlangitan dungi idaw nasida ma anak di zolmai romar hiti obun matat waso dohot hasangapon godang alai molo mamuka masa akai dirgak mahamu pasidak kamuma ulumuna ainunga jonok halua muna jala dihatahom matu nasida upama sada biar kamu ma hau arai dohot aka hau na asing ya dung martunasi di idahamu tadamuna do siani naung conok pertaunan las suang songoni ia dung masa akai dihamu botok hamu ma naung dono do harazaun ni dibata situtudo hatakot tuhamu naso tu pasalpu na sabangson sojolo songgop saluhut nai salpu pe sugut langit do tanon anggo hataki naso tupa salpu alai jagahamu madirimuna unang sorat rohamuna binain ni pariminumon doho parmabukun doho panarihon dihanguluanon gabi topu ditahopi ari ihamu songon tali rabang aihamu ai hatok mai songgop tu atas disude maringanan di atas tanoon alai dungo mahamu toktong mardongan tangiang asa margogu hamu pasidik kon saluhut nanaing masai lau jongjong di jolo di anak di jolmai ido yang go sahatna dia mua kadongan ahina holongan masuk manuaing kita tu tahun naik baru di guari mai minggu Advent jadi adong opat apen naikon bolusota sada sumbul don taringot tu minggu apen buhado asa takas pangaradiota dinamajakon haluauni nakin nunga dipabutohon ado laparan di apen ima nama nomuno ado sito mutomon ise do ibana ima Tuhan Yesus Mesias na pinabuana di pada Nairobi jala ido naikoro di bagasan boluni solma dia mau kadongan adong do dua lapatan ni apen perzolo apen imama nomo Mesias naing roi na tubui
Ima Yesus. Apen apa duahon ima managam diharoroni Tuhan Yesus napa dua halihon. Jadi sasitongna dakolan di minggu Advent behita nama nagam alai diganuk ngolutta di hari-hari ngolutta ikon tatagam do haroroni Tuhani. Dia mua kadongan di patuduhon turpukodo tuhita babua adorang soro harorone Kristus adong do HP akka tanda-tanda zaman. Ada tanda-tanda zaman yang mendahului kedatangan Tuhan, tetapi bukan itu akhir dari tanda-tanda yang dimaksud. Dia main na persulu taida gejala alam. Didok makin dia 25 dungi masama akatadani matani hari di bulan do dia kabitang pe jala hapusoham ma akabangso di tanoon jala bobonosan baik non ni gasak ni lauti dohot galumbang. Di akarna parpudion tai dedi na parpudion masama banjir di Medan, masama tanah longsor di Sempahe, maponggol madalan tur sirikalang nang dopa 30 donas. Hamo kadongan boy don paingotok kita dan nama dok dah odo HP harorone Tuhani dangi alai boy do paingotok kita asa jaga asa dungo asa hobas asa martaniak kita diganuk goduta. Ai isi mana bogoto. Di kabarna perpudi adong do onom ro di pitu halak persamo sirna mate per sekolah. Ima. Mungkin kita nuai marnide, mungkin kita sogot mengalami. Apalagi ditangtengon kan holan roudan ngamarusut tano maponggol doa kenasi dan gopelalo dia mua kadongan nunga di paboto kiani di hatani debata dungi masama akatada ni mata ni hari bulan do bintang jala hapusohan ma akabangso di tanoon jala bobonosan bahenon. Menjadi takut, menjadi khawatir. Alania kana masa nadeba dia muka dongan unang belau hita be lukma disabu adong rosoko nih dang lawa gitu dia mau kadongan anggo haroro di Tuhani molo tikina do dan boy nang bosada hita mangabati akan masa nabi nani di mata tungsong dia be gugutta. Oleh karena itu serahkan dirimu kepada Tuhan. Hundul pehita, modo pehita, markareta pehita, nabuido ro ajal ni colmai. Dia mau kadongan sapor siaon
Ido ubay na dido di sada Korin 7 ayat 20 sia gogot nama tikina. Gogot nama tikina artinya waktunya sudah dekat, hanya sedikit waktu lagi. Unang adong kita na menganggap ia hari-hari nunguluta di Portibion gajang daog satokin dui. Bahkan si Petrus Madok sada ari di debata 1000 tahun di Jolma. Bayak kumayo. Sada ari di debata 1000 tahun di Jolma. Isema sekitar nadong umurnya 1000 tahun. Molu tu ngadong pe sada di dui di debata. Artinya waktu kita hanya molo di depan urirangi sata kirisan sesingkat mungkin. Nah, alani naing dungo mahita di akana masa ikon ingotot tado adong do ari perpudi dihita. Adong do ujung ni saluhut na namasa dingulta haudiutta salpudi hagantengota salpudi hamorauta salpudi hagogoota salpudi. Apa yang kita miliki di dunia ini salpudi dia muakadongan. Alani unang pangasahon hamoramu hagogoonmu hapistaranmu di zolo ni di bata. Ala adong do dua naboy paujukon bolu ni zolma sada ahamai ima hamateyan kematian. Akhir dari segala hidup kita adalah kematian. Molodung mate kita ima ujungna. Dan boy nadong boy paubahon paringot tu hamatian. Dadong na boy manudati hamatiani. Dang boy alani hamorauna satonga atana satongani Portibion dan boy yota ikrodoi jada yang taboto sadihari rohamatiata alani pakema ngoluta holan lau majalo Tuhan Yesus gabisi paluahi. Na peduahon paujuna di batado hita do Portibion marhite harorona na padua hadihon ipe dangadong na boy manata madok naik koroma ari di bata tanggal sia bulan sia 1910 sia jam sia menit sia. Dang adong pe nama sai padita manapin si boya dang adongi sesak doi jala di debata di doi ian go taringot tu arina dang adong naboto nang anaki nang suru-surani daholan amai. Jadi mula dong do jolma na boy memprediksi na pajago-jagohon sesak be. Nah alani damu kadongan sa porsiaon memang di nama nomu Tuhan hita sa erong juodo na manggugai ha porsia ta aidang tohoi
nalidok ni padiday dangadongi ari harorong Tuhani dangadongi tangan mak sonang roham ngolum di tanon ido surgoi dangadongi nalidoknya kaparjami tay sotung lalap kita. Jada ondo naikon sadarata asa unang lalap kita di pernguluonon dan na terus kita mengulu di Portibion tapak kemah laho manomu Tuhani na padua hondia mua kadongan tapadungo madirita marhite-hite na toktong solhotu debata moloro hita marminggu pertangyangan parpunguan huria doa akan asing laho padungohon hapor syauta doi manungguli makehe madungoi hapor syauta asa unang lala tarsongon militer deh datung gumudang partikian ni tentara lau modong takkeai mulu modong manuk deh ngasiap senjata nai sehari-hari makuling sehari-hari rona masa ikok kehe deh jadi songonima ngulunta bahkan si Paulus madok di sada Timotius 4 ayat 7 pasomal-somal hamuma marhadaulat latihlah dirimu beribadah dengan melatih diri kita itu artinya kita mempersiapkan diri bila mana Tuhan datang halak nang nangarade melatih diri pasomal-somal dirina sadi hari peho Tuhan roh dan persoalan dia nungarade au ima anggo nam somal dia mau kadongan sapor siaon unang terlalap modom alani tabuni Portibion lao sota parade miak hapursyota unang songon dima parapuan na bodo do dima na bijaksana na paimaon pangolii ape dung tonga borngin habis ma miak nilapuni lalimai lau ma ibana mangalat kukodi alai lima na bijaksanai nama rohai ala segala dolapunai Roma pangulii dungi rak masuk manasida tu pestai di sordak mapitui dungi Roma lima halak na bodoi madok wa ukka mazopituon ahmadidok panguli dakutanda hamu akadongan sadi hatib ma molo didok Tuhani dakutanda hamu hape satok kini doau madile ala soro perhalade manopo bagas sumara alamar sai tau dungi madili mai mana mocok mai ban marbinggu do pertanyaan HP disima ro panguli wah dan kadau ni Tuhani ganu pari marbinggu ganu pertanyaan doa kau dauni huria roau apala di bagas santikiat do nasoroau ala persaitok guna posa
bisa saja pintu tertutup bila kita menjauh dari Tuhan. Nah, dia mua kadongan saporsiaon asa taparinggas ma nama jahatani di bata gadung pari ai ido na soolo salpu didok nakin ayat tulputulu salpu pesogo langit do tanoon anggo hataki naso tupa salpu. Jadi ada yang tidak berakhir dari dunia ini, yaitu perkataan dan firman Tuhan. Anggo portibion, anggo matahari bulan, salpu doi marong do portibion, alai anggo hatani debata, hot doi rodi sadeling-delingna. Atau nama noktongima tatium di bagasan gulunta. Nah perpudima dia mau kadongan. Unang pai mahon marsogut. Unang dokso binoto adigan ro. Sana dope tu satu son. Molo songoni diguari me sikap magira tu dia. Jala sikap nasongonon adong bedo dihita. Unang dok sohuboto sadi hari ro Tuhani. Unang dok sado pe tikiku posodo pe au. Tusan tuson bahkan didok nakin parminumon, parmabugon, panarihon di hulu, gabi titahopi ari ima ibana. Soto. Alani akasi songoni diguari me sikap magira budia. Somal don dia mau akadongan molo rapat tidak. Ai soro do pe dongani. Ape nga pukul nanti tontuhon sororo pe dakolani di perminggu pe ulur songoni dupe lau jamita asaro parminggu. Jadi dia mau kadongan hilangkan sikap magira sotu dia alana au subari ro Tuhani mungkin mau dohita. Olani dia mau kadongan upikiri buasa mololau hita Magdalani mar pesawat molo penerbangan jam sia jam pitung nunga di bandara hita buasa biar hangus tiket langi buasa nasongoni boy hita hato alani dia mau kadongan tahu basima atong tagama tuhata dungo mahrapor siaon pamanak maka tada namasa ai ido padungo kita selamat.